Skangther aini YouTube channel nai ye tongnai takhum khuha no phaiyong. Mizoram, Tripura, Assam, India bai India ni phathar tongnai, Bangladesh, Myanmar wo tongnai chini Bru jati joto nrao no, ang nrao no khakchangmo khlum bai hazar hazar yaphaihphi ja ou. Hing khe je bo Kaubru no mchi ye nai ye tongnai chini je brouh no phungthung nrao no bo channel wo khakchang sao ye khlum sao ou. Aro bai ye tini yo ang nrao no kautma sa ye khnari ya khosni skang wo ang the the ni nrao no ang palsai mchumo le, bo aini channel ktang bo ye uaingsouh ye, like, subscribe, share rao khe khulai ra di hing ye pal ma saingphi ja msong ha. Aro khe tini yo chung kautma khna le nma le, bo se. Bo khe Khakchang para, Bru, Mizoram ni Bru phainai rao tongmo para sei. Boro wo taoh skang wo khe sorkari toinai settlement khe naima hing ye, nouhthai kurbroi toinai hing ye zaga sorkari saikhouh ye zaga choungpaimo sei. Abo se taoh wo khe chini tongsaonai tongkcham rao bai tini aro sam ni choroi rao khe ye, boro wo le toing si ya, toingmai si ya hing ye, kau onglai ye thanng ha. Abo dei khe ye ro wo tongsaonai rao pho no sa ou, chung pho Mizoram ni nrao phainai rao no pho bosi kholpheh ba kaha, nrao no chung kaham khe ye, maya ong no toing ha, are pho taoh le toingmai si ya hing ye hing thanng ha. Abo dei khe jang Mizoram ni phainai raobu tongthai kroi ongmo ni baoh wo tini yo ro wo tongnai nang ye thanng mi. Tini tre resettlement khemo location gbangma tong ou, Rani para, Hamsa para, Kaiskau para, abo rao bo ha pungpai ye choungmo dei khe ongsi ya baoh ye, boro Khakchang para tongnai rao khe bo brao ni para kcham Khakchang para wo no tong ni hing ye brao mkha búthaih lai ha, bo se ro tongsaonai, bo no ha no bagra ong tongnai, ro chini tongkcham rao khe boro le rimai ya hing ye ong thanngmo ni baoh wo. Taoh wo betha khe ye bo Khakchang para wo tongnai chini Bru rao, bjang khaoh thangnai pho si ya khe uanalaipai ye tong ou. Bo July tal ni mairong pho se tini location baihse ya khe mairong mai ya hing ye mairong pho mai ya khong hing ye khna ye tong ou. Aro bai ye mkha sasung ha khe ma tong ou. Taoh wo bo August se thaohsouhmo tal chini Mizoram ni phainai rao ni Bru rao baoh panda le ong ye tongmo wo, boro wo ro no ma tong ya mani tre juda baihse nai khe hing te baoh ye brao taoh wo khokchimang tong ou. Tini dol juda juda ni no tui ye meeting khelai ou. Meeting khelai thing yo pho mungha kau kathaohmo khe lalai mai ya khe ong ye tong ou. Aro baoh ye chini tongkcham takhu rao, boro ni tongkcham takhu rao khe sa ou, chung pho maya ong bo no nrao Mizoram ni khaih ye ma phai phuh wo pho chánai nuhnai rangkhou poicha khe sao ye nrao no chung kaham khe naisa ou. Are pho taoh le chini tongthai, chini pho ha steh baoh ye nrao no baohkhlai mai ya hing ye, sam baoh ye. Jang chini Mizoram ni phainai, chini Khakchang para tongnai raobu tini khithai stoithai mungha kroi bai nouhthai mang khe tongnai pho se mai ya kho khe ong ye tong baoh wo. Taoh wo uanama klái ye, choung ye brekhe khe nai si ya khe onglaipai tong ou. Aro baoh ye, sbo cha pho sbo cha si ya, sbo cha sbo cha pho si ya, Khakchang para tongkcham rao de cha pho si ya, phaikta rao de cha pho si ya khe tong ou. Abo no tini yo khe meeting khelai ou. Aro meeting yo tongsinai khe SDM Panisagar, DCM Panisagar, hing khe MBDPF ni General Secretary Bruno Msa, Hamsapara ni MBDPF President, BSCO Longkai Region ni tuithenai, abo dei khe ye dol gbangma tini yo meeting khelai ye bai. Hing khe Nilboson para hing ye nai ni choroi rao pho khrouh kholpheh ba ro wo gbu phailai ou. Tini yo ro wo gbunai rao bangmo sing samo khe bo Khakchang para location no le toinggra mai ya, toing mai ya hingmo sei brao. Aro baoh ye, tini yo chung joto bo brao meeting yo kau salaimo rao pho bara bara khe tong ou. Abo no taoh nai nai khe na, hing khe kaham hamya maja so ong mi, chung mchi ye lanai khe na, tini khatungsungha khe ongpai ye tong ou, tma hing sing khe tongnai de, tre gui baihse thanai de pho simai ya khe ong ye tong baoh wo, Khakchang para location no tong ni hing rao panda wo betha khe ye, uanama suh khe ong ye tong ou. Abo ni khe West Kalajhari district ni, khe jang Kanchanpur sub division ni Khasnam para hingmo Bandari, abo rao wo thanngpai ha bo dei brouh. Khe abo thanngnai rao pho panda wo pho zaga muga hing wang kring khe tongthai zaga kaham khe ongmo kroi zaga tongmo kroi. Pa se, bini zaga, bini ha, abo no ma tonglai pai ou. Abo dei khe ong tong, khe taoh Naisingpara, Asapara le, start se ong ya khou, Asapara to proposal wo phai tong ou. Abo ongnai de, ongnai de pho sanai. Khe boro ni bsing yo chini Khakchang relief camp khe bo se. Poila le Khakchang wo tong ni hing ye jang aini ching pho no ong thou, chini jugo ching pho no ong thou, aro tongnai rao ching yo boro kautui samo, boro samo kroi. Are bo sorkari, are khe chung nai ha, sorkari ni zaga muga boro nuh ye Khakchang pho location keha khe nai di, are boro chung ye location snam. Khe taoh Khakchang wo location snam thing yo tongmai mo le matro 80 family. Nouhkhu broi chouh se tongnai sa. 80 ni 57 bach gaya. Abo rao pho, abo dei khe ong tong ta sa. Khe ong tong ye, abo wo chung sithai le, chung choungthai le, aro wo tongnai rao kha tong ye, boro kaje to tongnai, boro Mai ang ya ma rao sa khe sale dukho no. 1997 Ingreji ni ching yo bo photo book nai ale sti asbo. Ro chini para bodei khe nouh khongha ni sat gor, asto gor, noi gor khe chung da sao ye, mairung tui kchi khang chári ye. Nouh ni maiklam kho ha pho sukmo chálai ye. Laruh tini se chung jati no maya mi kha sai. Jati maya hing ye kroi hing khe dukho no. Ang pho Bru ong ba ye. Abo le ta sa. Tre jama kau sa pho abo jama uleh ong khe gothi ya. Chung pho jati bsa se. Ong ba ye chung le bisi kau bangma pho sani choung ya. Taoh ruh thaoh sna khe tre. Secretary sir in his meeting already told that 31st August is the deadline. You must be knowing this. You were there in the meeting. I'm correct. So the question here is whether, like, government has approved this location of Khakchang Para for people who are in Khakchang Para and not going anywhere else. So, but we had resistance from local people. यहाँ के जो local लोग हैं, वो चाहते नहीं कि यहाँ पे खाकचांग में ब्रू resettlement हो। But Bru जो खाकचांग के लोग हैं, वो उन्होंने request करी। पहले भी हम एक बार meeting कर चुके हैं कि होगा। पहले एक बार जब उस meeting हुई थी, उस meeting में भी लोगों ने मना ही किया था, जो locals हैं, उन्होंने protest किया था कि नहीं, नहीं settlement हो सकता। But खाकचांग के लोगों ने फिर request करी, उन्होंने, आपने BSO की meeting बुलाई अपनी अलग से, जितने भी elders थे इस village area के, leaders थे आपकी community के, सबने meeting करी। उस meeting में भी कुछ conclusive conclusion निकला नहीं कि क्या होगा। कोई बोल रहा है अभी भी रहेंगे, लोग बोल रहे हैं protest करेंगे, but Khakchang के लोग बोल रहे हैं कि शायद नहीं, वो मान गए। तो ये final meeting है। Last में पिछली बार भी हमने यही कहा था final meeting है, but आप लोगों ने फिर से BSO की meeting करी, बहुत सारी different meeting करी, तो उसके बाद थोड़ा कुछ change हुआ है शायद field में आप लोगों के बीच। तो ये final meeting है। इस meeting में ब्रू के signatory भी है, one of the, हमारे साथ Mister Bruno है, जो ब्रू agreement के signatory है, central government और Government of Tripura, Government of Mizoram के बीच जो agreement हुआ है। तो ये final meeting है ये पता करने के लिए कि खाकचांग के लोग खाकचांग में settle होंगे या नहीं। Government ने तो approve करा है, but अगर locals नहीं चाहते हैं, आपके local की तरफ से protest है, तो ऐसे तो government settle नहीं कर पाएगी, क्योंकि government का main motive है कि peaceful settlement हो। ये नहीं कि आपस में community लड़ाई कर रहे हैं। अगर ऐसे लड़ाई हुई community के बीच में, तो peaceful resettlement का तो कोई मतलब नहीं है। तो peaceful settlement तभी होगा जब दोनों party agree करेंगी। और अगर दूसरी party, locals वहाँ मानते हैं, तो government has no objection for letting Khakchang people settle here. और अगर नहीं मानते हैं, तो Khakchang people should understand कि वो बाकी जगह जाए, हमसापाड़ा जाए, खामताई पाड़ा जाए, और जो भी locations approved है Government of Tripura द्वारा, तो वहाँ पे वो जाए। 31st August से पहले वहाँ जाके अपना घर start करें, plot को start करें। तो ये final meeting है। अगर ये meeting के बाद लोगों ने agree कर लिया, लोगों के Mister Bruno समझाएंगे और बाकी जितने leaders हैं, तो settlement यही होगा।